Ég er að vinna í félagsmiðstöð og á launaseðlinum mínum sé ég að ég er að borga í stéttarfélagið sem ég er í og einnig starfsmannafélag Reykjavíkurborgar og svo er ég að borga í lífeyrissjóð. Já, það er ýmislegt sem gott er að kunna skila þegar maður byrjar að vinna. Hvort sem er að ræða tímabundið starf eða framtíðarstarf. Hvernig er það? Þarf alltaf að gera ráðningarsamning við mann? Ef ekki, hvenær er það skylda? Samkvæmt kjarasamningum þá ber að gera ráðningarsamning ef þú ert ráðinn í vinnu til lengri tíma en 1 mánaðar. Þá í síðasta lagi 2 mánuðir eftir þú hefur hafið störf, þá á að liggja fyrir ráðningarsamningur milli starfsmanns og atvinnurekanda. Og þetta er bara algjör skylda? Þetta er algjör skylda og þarf að gera, já. Okay. Ráðningarsamningurinn eru frekar mikilvægir pappírar. En þar er meðal annars lýsing á lengd ráðningartímabils, hver vinnutíminn þinn er, hvernig orlofinu þín er háttað, hvernig uppsagnarfresturinn er og hvernig launin þín eru. Hvernig það, varstu eitthvað búin að kynna þér kjarasamninga áður þú skrifaðir undir ráðningarsamninginn? Nei. Nei? Þannig að þú vissir ekkert hvað varst að fara út í? Nei, svona, jú, Já, alveg. hvað væri að fara að fá borga eða ekki? Já, algjörlega, kannski. Það er allan að því. Já, nákvæmlega. Þegar maður ræðir sig í vinnu, þá er líka rosa gott að vita hvaða stéttarfélagi maður tilheyrir. Hvernig er það? Hvað borgar maður mikinn pening af launum sínum í stéttarfélagið sitt? Það er svolítið misjafnt eftir stéttarfélögum. Ég þekki náttúrulega best til hjá VR en það er stéttarfélagsgjaldið 0,7% af launum. Já. Sem er náttúrulega ekki mjög mikið því að í því er innifalinn gríðarlega margt og mikil þjónusta. Og hvaða þjónustu eru stéttarfélögin að veita? Ja, stéttarfélög gera til dæmis kjarasamninga sem kveða á lágmarkslaun, þau kveða á rétt til veikinda og rétt til orlofs, mjög margt fleira sem að vinnutíma og fleira. Þið hafi líka verið að lána sumarbústaði? Jú, einmitt, það er nú kannski það sem að mjög margir telja svona einn af þessum stóru kostum við að vera í stéttarfélagi að geta leigt sér sumarbústað eða hús eða húsnæði víða um land á hagstæðum kjörum í orlofi. All right. Hvernig er það? Er þetta semja laun? Eða er bara svona eitthvað ákveðið fast fyrir hvert starf? Kjarasamningar kveða bara á lágmarkslaun. Það er bara samningar sem að VR gerir við samtök atvinnurekanda að það megi ekki borga lægri laun heldur en kjarasamningar kveða á. Það má auðvitað borga hærri laun en ef þú ætlar að fara í ráðningarviðtal eða launaviðtal eða eitthvað slíkt þá er náttúrulega mjög sniðugt að þú sért búin að skoða aðeins í kringu, kannski kanna hvaða laun fólk sem hefur sambærilega menntun og reynslu eða er í sambærilegu starfi hefur í laun áður en þú ferð að setja upp einhverjar svona upphæðir sem að kannski er ekki raunhæfar sko. Það er alltaf betra að vera raunhæfur sko. Oft fer maður sjálfkrafa í fyrirfram ákveðin launaflokk þegar maður byrjar að vinna. En ef maður getur sýnt fram á það að maður hafi sérstaka hæfni eða jafnvel reynslu á því sviði, þá ætti maður ekki að hika við það að biðja laun í samræmi við það. Hvernig er það með orlofið? Hverjir eiga rétt á að fá greitt orlof? Já, bara allir sem er í launuðu starfi. Þeir eiga rétt á orlof á sín laun sem er 10,17% að lágmarki, svo hækkar það þegar fólk öðlast meiri starfsaldur og svona eftir ákveðnum reglum. Þannig að þú ert rétt að þekja á 2 dögum fyrir hvern mánuð, 24 dagar á ári sem þú átt rétt á í orlof. Jú, 2 fyrir hvern mánuð. Ef þú ert búin að vinna í ár þá áttu rétt á 24 daga orlofi miðað við þau laun og það starfshlutfall sem eru En hvernig er það? Er orlofið, er það greitt eins og til dæmis þegar þú færð launaseðilinn? Það stendur alltaf neðst niðri, er það stundum greitt með laununum? Tilgangur þessara laga gerir ráð fyrir að þú safnir pening til að eiga fyrir þú ferð í frí, en sum fyrirtæki hafa gert þetta og jafnvel án þess að láta starfsfólk vita. Ungt fólk áttar sig ekki endilega á því að það hefur fengið allt orlof greitt út jafnóðum með laununum sínum, ætlar svo að fara í frí og það var ekkert orlofinn á orlofsreikningi og það er svona mikil vonbrigði. Þannig að við mælum alltaf með því að þetta sé greitt alveg sérstaklega annaðhvort inn á orlofsreikningi eða þegar þú ferð bara og tekur þetta orlof út hjá atvinnurekanda. Akkurat. Fólk á rétt á 2 frídögum á mánuði eða 24 dögum á ári í heildina. Orlofslaunin eiga þó að sjást á launaseðli, annaðhvort sem fjárhæð eða tími og greiðist út á vorin eða þegar þú ferð í frí. Veistu eitthvað í hvaða lífeyrissjóð þú borgi?
Já, ég held sé að borga í gildi. Í sumum störfum að þá bara einhver ákveðin lífeyrissjóður sem á að greiða í, segjum til dæmis fyrir ríkisstarfsmenn, þá greiðir maður í LSR. En í öðrum störfum að þá hefur fólk val. Þannig að, en ég myndi samt alltaf segja að alveg óháð því hvort maður hafi val það í hvað sjóð maður greiðir á hverjum tímapunkti eða hvort að maður eigi að greiða í einhvern ákveðin sjóð, að þá alltaf lykilatriði samt að þekkja sinn lífeyrissjóð, vita út á hvað þetta gengur og vita hvert maður að greiða. Þetta eru heilmiklir peningar og þetta eru þínu peningar. Þú átt að vita í hvað fara og hvað að gerast. Skylda að greiða 4% af laununum sínum í lífeyrissjóð og þarf þá vinnuveitandinn að greiða að lágmarki 8% á móti. Hins vegar fer það alveg eftir kjarasamningum sem taka til viðkomandi starfa hversu mikið greitt í lífeyrissjóð. Í dag algengast að samið sé í kjarasamningum 15,5% lágmarksiðgjald, 4% frá launþega og 11,5% frá atvinnurekanda. Og það mjög mikilvægt að átta sig á því að þegar að kemur svo að starfslokum að þá eru greiðslur úr lífeyrissjóði öllu jafna ekki jafn háar og launin sem þú varst með. Það getur auðvitað verið erfitt því að í dag þá erum við öll tiltölulega ung á aldrinum 65-70 ára. 65-70 ára fólk engin gamalmenni lengur. Og þá lykilatriði að hafa verið svolítið snjall og hugsað fram í tímann og verið með til dæmis viðbótarlífeyrissparnað og nýta sér það til þess að reyna að vega upp þetta tekjugap sem að myndast þegar maður hættir að vinna. Og viðbótarlífeyrissparnaður þetta svo einfaldur og þægilegur sparnaður og í rauninni launahækkun sem að maður að fá frá vinnuveitanda að það engin spurning að þetta eitthvað sem að allir ætti að vera að nýta sér. Segjum að þú byrjar að borga 4% af laununum þínum í viðbótarlífeyrissparnað 25 ára og að meðallaunin þín yfir starfsævina sé 600.000 krónur. Þá ættir þú að eiga 60 milljónir 67 ára aldur. Segjum að þú byrjir 35 ára, þá ættir að eiga 33 milljónir. Hvert ár skiptir máli og því fyrr sem þú byrjar að spara, því betra. Allir sem afla sér tekna á Íslandi þurfa að borga tekjuskatt af þeim. Skatturinn fer á 2 staði. Setja kamerun upp núna. Annars vegar til sveitafélagsins, en það kallast útsvar, og hins vegar til íslenska ríkisins í ríkissjóð. Skatturinn notaður til þess að halda samfélaginu gangandi. Hann fjármagnar til dæmis heilbrigðiskerfi, skóla, lögreglu, samgöngur, félagsþjónustu og svona mætti áfram telja. Allir þeir einstaklingar sem hafa náð 16 ára aldri eiga rétt á persónuafslætti sem einhvers konar skattaafsláttur. Persónuafslátturinn árið 2019 677.358 krónur á ári eða 56.447 krónur á mánuði. Hefur einhvern tímann lent í vandræðum sem verktaki? Ég á ennþá eftir að lenda í vandræðunum. Ég reyndar, jújú, það hefur alveg komið fyrir að uppsett upphæð hefur ekki verið greidd út fyrir verkefnið og ég hef þurft eitthvað svona eftir á semja en ég hef aldrei lent í kvöðunum sem geta fylgt í að vera verktaki, þá réttindaleysi og annað slíkt. Eftir að ég ákvað að vera sniðugur svolítið með verktakagreiðslurnar og tala við endurskoðanda, þá svona einhvern veginn varð allt léttara. Einnig gott að hafa í huga að lög og kjarasamningar tryggja launafólki ýmis réttindi sem verktakar njóta ekki. Verktakar fá ekki greidda desemberuppbót, veikindadaga né sumarfrí. Þeir fá ekki greitt úr ábyrgðasjóður launa ef fyrirtæki sem þeir vinna hjá verður gjaldþrota. Svo hafa þeir engan uppsagnarfrest. Ég verktaki. Einhver svona trikk sem endurskoðandinn sagði þér að gera? Eitthvað svona sem hann bara, þú þarft að gera þetta? Já, hann sagði mér að ekki pæla í þessu. Af því að hann ætlaði að sjá þetta. Það bara, ég held að rosa margir falli í þá gryfju að því að ég ætlaði bara að fara hands on inn í þetta og ég þarf að stofna fyrirtæki, ég þarf að skrá mig á þessa skrá og ég þarf að skila inn þessu eyðublaði og ég fór til hans og bara, herðu, þú verður að hjálpa mér með eyðublaði 511 og fá T2 og svona hann bara, af hverju? Ég er að vinna sem verktaki og ég er að fá hellingspening og hann nei, slepptu því bara og ekki pæla í þessu. Ég skal bara sjá þetta. Sem ég eftir á að hyggja held að ég sé bara nokkuð sniðugt. Af því að fjármálalæsi mitt kannski fínt en þegar kemur að öllu þessu og öllu þessu sem að í raun enginn undirbúinn fyrir úr framhaldsskóla eða neitt svoleiðis, þá svona talaði við einhvern sem veit hvað hann að gera. Þegar verktaki rukka fyrir vinnuna sína, þá sendir hann reikning á fyrirtæki sem hann var að vinna fyrir.
Inn í upphæðinni sem hann sendir þeim hann búinn að gera ráð fyrir þessum gjöldum. X mörg prósent í skatt, 10,7% í orlof, 1% í stéttarfélag, 12% í lífeyri og ef hann vill borga viðbótarlífeyri þá sér hann bæði sín 2-4% sem og mótframlag vinnuveitandans.